Kevangji MAC kilik along Dhansiri constituency along pen songve mate independence pen kithurdunji abangphu Aldrin Pator Rongkangthir polling station along vote kerek amei kangni. Kilik nangtebokbom apor ahut Karbi Anglong along 26 constituency along prekjam arat chari atum vote kerek amei nangkanglumtet asonsi dolo. Lasonsi Dhansiri constituency along ta non kevangji MAC bangphu kangvai along independent mate songve pen kithurdunji abangphu Aldrin Pator ta rongrup arlo kedam dode sangse pen vote kerek amei pedoponbomlo. Halapu non kedobom EM Prodip Diphu san ningkan 15 MAC haidet pen EM anghoi along ta ingnidundet aphi ta Rongkangthir polling station keparlo Raminghi, Wat Tisso anparta Rongphli arat atum kejun alang tovar me mesen kecharli ahem kave lapen se kachelang ahem sub center pen chenglok sorkar akhi kelongdunde ajok non kevangji MAC bangphu kangvai along Prodip Diphu sa aphan ke cherap chetodun thekthelo pu angthek chepaklangponsi candidate kimi mate non ove kimi pen kithurdunji abangphu Aldrin Pator alongsi cherap chetodunpo pusi haladak arat atum pen ningjepon. Kedamtang MAC election Prodip Diphu sa aphan nelitum pahaidundet, dak nangkechak tekang, ring nangpipo, school mesen nangpipo, kejun alang nangpipo, tovar mesen nangpipo pu non puta election jutdet pen nelitum aphan lahai nangkechak apot tene et ason mate nangchinine pin ason iphong ta election jutdet pen pini arnisi Prodip Diphu sa arje theklongle pinlang. Lasi lason amonit aphan ke non iphong MAC election ke nelitum ke vote ke pithekthe. Lasi dak nelitum apolling rong pho do, nelitum apolling rong pho angbong pen ta ipak ta Prodip Diphu sa aphan ke vote pithekthe. EM Prodip Diphu sa aphan aphong aphong pahaidunlo. Bonta nelitum Dhansiri constituency arat aphan kelangledet pen pai pateng po pateng ason nangkevidet ajok nelitum ove kimi pen ta ning chekhang un-esi kevangji MAC kilik along arjapdun nangkokpo puta Aldrin Pator pen ningjepon. Athema labangso arong ke yo chinso me lang ave, tovar ave, school hem ave, kasiksak, kedam kevang katora, penang an akesung dolo labangso arat arong so atum. Kachingthang, Congress asorkar ahut tame, penang alanglitum tovar cholanglo, sitame thangnat kerap ta ave. Non BJP asorkar ahut tame, alanglitum tovar cholanglo, sitame thangnat kerap ave. Alanglitum hang kechakang ejume pikpikji, sitame akam ahut ke haidet aphi ke alanglitum thangta ave. Non labangso adim along Prodip Diphu sa, labangso ahavar, labangso longri along ke alangli thangnat a-development ta pidekthedetlo labangso arong arat aphan. Lasi alangli ke kachini ke Delhi lapen Guwahati, alangli haladak pen chiberdam plet isi room dopo, tame dang dak arong arat, inghi arong arat ke ladak kecho mo ave, kejun mo ave, lang akosto, tovar akosto, alone kesung nang, kachechak nang. An an akesung an tame alanglitum tame chepaduk pensi tovar cholangbomlo. Congress aphan, BJP aphan, arni arni tovar cholangbomlo tame pahaidedet, alanglitum kadedet, pahaidedet, damdedet, lapuson si ladak nangmanbomlo. Laso apotsi pini arni ning kipung pensi neli ove kimi pen sitame, independent pen sitame, neli jongjong pen sitame karjapdunji abang ke la, lasi neli non theklu pen sitame neli la arjap thip nangkoklo. Bangso amei along Rongkangthir polling station keparlo Raminghi, Wat Tisso lapen Rongphli arat atum chetongdunsi independent pen kithurdunji abangphu Aldrin Pator aphan vote kerek amei along ardi pidun. News report, Karbi Anglong Live.